Factory ICI. For Candace's candy, you know, that shape, that curve, that Hot. You sick? You wan take am bath? No be to drink. Eh? Drink small, chop bread, finish. Are you listening to this one? He's even a liar. Liar! This one, he's a criminal. Criminal! Philip, I know you will falter again. You will. No, I won't. Philip, you will. You will. Babe, I promise. I promise. But he's so he needs to take responsibility for his actions. Yes! His actions! No problem. Watch and learn. I don't think so. But I think it's protecting him. But for how long? I mean, it's been 4 days. I am going to tell your Monica about the both of us, and I am going to make sure you father this baby with every penny you have. Yeah? Bros, marry like other people as they marry, they bunch it up and down the full country. Bros, you know the mood. And you know wetin? Na mumu runs be this, you understand? Make we free the guy, make he go. Make we look for better customer now. You wan make me enter kitchen go dey cook for you? I resemble your wife or your girlfriend? I no sabi cook o. Na your food. Make I put am for here. No wan chop am inside. No butter, no milk. Oga, na recession o. Recession dey everywhere. Your bread no fit get butter o. Recession. So because of recession, I should eat a dog's food, right? E dey hot reach now. Drink small, chop bread, finish. What is this? Did I not ask you to wash this car this morning? Oga, I wash am now. I wash am. Although na the inside I wash because potopoto dey road now. As I see go dirty last last. So I make I wash the inside. Good afternoon, sir. Is this the residence of Mr. Philip Okon? Good afternoon, sir. No, na my papa residence. The suit is 100,000, shoe 30,000, socks 5,000. Eh? Total 135,000, sir. Give me the trouser, bring the shoe and the socks. Carry the jacket dey go. Him get plenty jacket for inside wey he no never wear. Oga, that suit na 100,000 naira now. Shoe 30,000. How person go dey wear suit 100,000 naira for this kind recession period? E no make sense now. Look am na like say like Otto now and Merlin or Batman and that old baba wey dey take care of Batman. Na so I be to you o. Na God just position me for your life. Na your matter I dey help o. What sort of a parasite are you? Octopus like yourself. Audio Jungle. What's going on? Polycarp. Polycarp. Oga. What's going on? I told you I was expecting Candice. I hope it's not that she came and you didn't hear. I hope that's not the case. Which one be Candy again? Abi that one wey carry for front? Eh, she come. I tell am say you no dey. What? Eh? Why? Oga, see, eh? Na your money she just dey chop. Every time, every time. Baby, thank you for this gift. Baby, thank you for this check. Baby, thank you for this money. Na only she? Why she dey chop your money? If she need money, make she go learn work now. Her mate wey dey work, wey dey take their hand work, dem dey different. Make she go work now. You be her papa or wetin? See, oga, my work for this house na to protect you, to manage you during this recession period. Oga, na money that babe dey find o. Na your money she dey chop. Okay, look at Monica now. Polycarp. Oga. Yeah. Your food don done o. I don prepare breakfast for you. I put milk for your tea this time. Although sugar no dey o, because recession still dey. Polycarp, what's all this talk about recession that you've been giving me for days now? Oga, why you dey talk like this now? No be me dey cause this recession now. Recession dey everywhere. If you look outside, you see am. You no dey watch am for news? Na recession. Okay, but I hope you watch the car this time. Ah, Oga, I no be that kind person now. I watch the motor. But na outside I watch this time. I no watch the inside. Na rotation. You know say last time na inside I watch. Oga, why you dey carry this thing for? Na me dey cause recession? Even the soap wey we dey use wash motor, na 20 naira before, e don turn to 40 naira. If you go outside now, Oga, dollar dey behave before, e don dey fall hand now. Eh? It's recession, right? Na recession, Oga. Recession. Na so. Okay. Any problem? No problem, it's recession. Oga, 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 make I see you. Oga, happy new month o in advance o. Oga, na this month don end o, no forget me. Oga. My Oga. Oga, Oga. I sight you, sir. Na you be the best Oga for this Naija, the whole country. In fact, for this whole world, na you be the best Oga. After you, na you, na still you. Nobody but you. My boss. Ah, baby, are we ready? Just a second, please. Okay. I need to send something. Madam Candy, I greet you. I see say you just dey make my oga glow these days. You just dey happy anyhow. All through the night, una no gree person sleep. Na so so, Candy, Candy, oh Candy. Oga. So, sir, well done, ma. I greet you. Baby, rats shouldn't be allowed into castles. Excuse me. Polycarp, are you all right? I dey okay, nothing do me. Okay. I just see say you dey happy these days. Breakfast don done o. Breakfast. You no go chop? No, sort of like in a rush, and then, yes. Make I help you now. Make I help you. Okay. You no go chop. You don belle full, abi? Since last night. Oga. Oga, oga. Yes, boss. Oga, abeg, make I see you. No forget, eh? Today na month end o, so abeg, I don work. Oh, that's true. That's true. Na my salary remain. Yeah, let me have that. Hi, Oga. I have it all prepped for you. Yes. That's it. Okay. Okay. Oga, I trust you. If you dey go sef, even if you no. Oh, this. Oga. Oga. Yeah? Na 50,000 dey here now. My salary na 100,000. No, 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 no. You see, as a result of the recession, I decided to cut your salary. Ah, no, no. Na play you dey. Na joke you dey, Oga. Abeg, help me to stop am if na joke you dey. Collect. No, you see, there's recession now, and we've been cutting down on everything in the house, so we have to cut down on your salary. Oga, recession no dey my side at all. Oh, really? No, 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 Polycarp. I can't be going through it alone now. We have to share. Oga, see, eh, I don work. Na to collect my money remain. Oga, you go pay me my money o. That's your money. Oga, you go pay me my money. Go and open the gate. Oga, wait o. I no want, as you dey see me so, I no dey like trouble. Chin chin like this, I no dey like am. Go and open the gate for me. Oga, my malle go chop. My palle go chop. My babe wan make hair. Me sef, I gats enjoy my life. Okay. Oga, pay me my money. No, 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 no. You know wetin go happen? You see, your palle go chop half. Your malle, you go chop half. Your babe go do half style. So we are good. Oga, you too much o. You too get bad. E be like say na for half house you wan sleep tonight. Eh, okay, you know what? You don't want to open the gate for me, abi? Oga, pay my money. I'll open it myself. Pay my money. Unless you fit pass half gate. Oga, you go pay my money o. Oga, pay me my money before you go. Drink your water, have fun, eh? Okay, you drink something. When I do one, you react. You know, like, concerned. Exactly. But yeah. Yeah, I'm with you. Oh, sorry, hold on. Can I call you back? Where's this man? Polycarp! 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 Oga, I dey hear am. I go quick open am. Polycarp! Polycarp! Oga, I dey hear, I dey hear. I go open am. Na who be that? Eh? Is he the man? Open the gate, my friend. Wetin dey happen? Open the gate, move away from the road. Is this the man? Come inside and answer the question. Blessing. Na you dey knock gate like say you dey your house. Come on, come here. Come here. Is this the man? Is this a man? Na him, na him be this. Na him be wetin? So you're the one, eh? Ah. You are the one that has gotten my girl pregnant. You! Pregnant. My friend, will you shut up? Don't you know this girl? Wetin dem dey call that one? Ah. So Blessing, you don go carry belle, and na me give you the belle. Na me pregnant you. Polycarp, na you now. Ah. Imagine. Madam, no mind am. I no know wetin she dey talk o. I no know wetin she dey talk. Shut your mouth! Shut your mouth! Are you listening to this? Imagine. He's even a liar. Liar! This one, he's a criminal. Criminal. You know you are so shameless. Shameless. So irresponsible that you cannot even keep your things between your legs. It is impossible. Look at an old man like you with this little girl. Old man! Hey, neighbors, Mr. and Mrs. Osas. Good morning. There is absolutely nothing good about this morning. Nothing. Nothing is good about this morning. The only thing that I have come here to do this morning is just to let you know how your boy here, this, I don't know what to call him, if it's man or what, has been so, he needs to take responsibility for his actions. Yes! His actions! This he goat here just got my girl pregnant. And he must accept that responsibility. That's right. Polycarp. Oga. See, old man like you, shamelessly deflowering this small girl, 19 years old. Deflowering! Ah! With your pium, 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 pium. Is this true? True, Hannah. See as they do me like film trick now. You still have mouth, you still have the mouth to talk. He still has mouth. You still have, see how shameless and useless and irresponsible this man is. Shameless. Look at you, an old man like you, Agbaya like you. Yes. Looking at this little rat, this small girl of 19 years. Yeah, well, we You got her pregnant. Yes. We just dey relate, we dey see for road like that. But Polycarp, come on now. They relate on the road. Oga, I don't know wetin she dey talk o. How? I post am. This girl comes here often. It's not like you guys meet on the road. We are upset. Please. We are very angry. Upset. I can imagine that. Blessing. Now which time we do the thing wey come give you belle? This guy is a thief o. Talk now. You're still denying it. Okay, wait. You are a thief. It's in his eyes. Wait, wait, Look at his eyes. Hold on, hold on, please, please, please. Please. This doesn't need to escalate, okay? Let's go inside and talk like civilized human beings. Come here. Come, come, come here. Let's just go, lead the way. After you've been pium, pium, pium there. Pium, pium, pium. Ah, going in and out. You should find your way here. Lead the way, my friend. Polycarp, really? No be me give am belle na. Oga. I go give person belle wey I no go know. Na for dream. I post am. Abi I dey dream? Oga, I no know wetin this girl dey talk o. No be me give am belle o. Eh. So this man is still lying. He is still denying. Why are we even listening to this? Eh, madam, madam, who did you say got you pregnant? Oh. But Polycarp. Oga. Haven't you heard of condoms before? Why will you dive in skin to skin with a woman you're not ready to get married to? Really? Really? That's all you have to say, right? Hey, I knew it, honey. I told you there was something funny about this house. You said it. Like, oh, God, like servants. You said it. So this is what you guys do here. You just bring in women and just slaughter them and Hey, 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 madam. Come No come here, come insult my guy. You're talking to my wife. Are you stupid? Look at you. Nonsense. That's all they do here. Stupid rapist. Rapist. Polycarp, it's okay. It's all right. So, what do we do? Well, there is no way we are leaving this place with this girl. No way. Since you people have decided to make her become a woman overnight, no problem. You have to marry her. You know the right thing to do. You have to. Yes. Since you both can now be doing things that can bring children, well, I guess that you two to, you know, come together and figure out how you can, you know, do the right thing. Take care of her. As Mr. and Mrs. Oga, no make you belle. But Polycarp, this girl comes here often, every other day. Oh. Na greet she come dey come greet me for here now. Greet you as who? Is she related to you? Ooni of Ife now. Ah, can you imagine that she's coming to greet you? As what? Imagine. As who, Ooni of Ife? Who are you? I don't know. That they'll be coming to greet you. I don't know as bad. Please, you people should be doing the same greeting, be living together, so yes, you be greeting very well. Blessing, no make you belle. Now you now. Blessing, I'll ask you this one more time. Are you sure Polycarp here is responsible for your pregnancy? Oga, na him, na him. No mind am o. She know wetin she dey talk. No be me give you belle. Na you now. You no know who give you belle. Oga, na you. Will you keep quiet? What is the problem? Anyway, goodbye. Yes, so. Carry your property. Which property? Proper what? Husband, behold thy wife. Yes. Wife, behold thy husband. Between you and the master and the servant, I don't know who's marrying who. Oga. That is your property. Let's go. Oga. Let's go. No give them go. Don't come back. No give them go. If I catch you, you're dead. Oga. She knows. No me give the girl belle o. No me give am belle, Oga. I said keep quiet. What is the problem? I said, let me give you belle. No, no, give you belle. Madam, madam, Madam Monica, you know say of all the people wey dey this whole wide world, na you be my personal person. Madam, I never beat woman before for my life. But if the guy talk say na me give am belle, I go beat am. What's your problem? Oga, no be me, no be me o. Ah. Build house for me and mama for village, make we dey flex. Bros, you no dey in the mood. All the senior bros dem wey I know for area, so dem dey buy motor for their younger brothers dem. Bros, buy motor for me with your younger brother. Bros, you no still dey there. Boniface, Boniface, how many times I call you? If I talk wetin dey my mouth for you, e go be like say I dey curse you. If na by all the person dey take carry belle, you know how many pikin you sef go don born for me by now? You go don born them. Pru, pru, pru. Polycarp. But when I leave for work, she comes here, she takes care of you, and even, you know, with you. Oga, true true, she dey come if you no dey around. But she no dey anything o. She no dey. This girl no dey enter this room tonight. Okay. Okay. I think I know what we need to do.